ASPꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯂꯩꯄꯜ ꯇꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ASPꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯛꯏ Yes ASP speaking ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ Loktak ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ Good ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯏ ꯇꯩꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ Then ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯁꯨꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯏ ꯑꯅꯛꯄ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ Okay ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦꯅꯦ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ DIGꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ngasi fauba narol ama fauba phaba ngamdabase aikhoigi asonbani soidana mai pakani ne tangai fadrabadi khul khardi coming operation tawba mathau tare okay thamlage SP phone thami manakta tariba SI Thanel na khara taboy tadaboy tawbaduda SP da hangi SP na chatna khumlami OC Saurel na toroko phone Thuna chatnaba sem sananaba ingit pirami minute kharagi manungda SP gi gari na mangthaduna sifai mayam makharom Tidim Road paringda yanga thauki tha makhai mukse lambi pumba gari khamduna check tawba hengalakle handak naharol gi attack da sifai khara sikhibagi damak mi kharadi phadaba yade haibagi mawongni check ta horiba mayamdu yengna SP Mohand E taiba hi leiriba maikei tamna yangna gari thauki hek uba maktada kapna bagi chingnaba leire masi pumna maksi ubada mihul chengum chenganari basi praja singni sonai leivaksi kari thoklagaba praja equine hingadori basi luri naharol buki gadra sifai buki gadra naharol lektuna leiriba imung singdi sorhonadre sifai gari lakpra makhol tabada na thangataduna leinari check tawbasi pachat pami phauba tawre labukta law khoiriba lawmi sing changjangduna masak engkhalakle photo khara sifai sing asina puri patmi na cheng ensang na pi khara pata thongduna charunaba pubasu naharol gi damak puri bani haiduna puhandre aduna patmi ayamba kinaduna patkumnadre tasengna hairabada suraga nomlaga chajariba praja makhaidi makhoigi maral natabada onthokna wanare kaidawai loigadagi khangdaba lan amagi marakta makhoi hingba tari sifai sing sufate lali hek hairubasu yade hainabasu kongaini pumna maksina harol singna thokhaliba ngaktani khulakta lotlabadi prajada tainarak patabani Loktak pati khudong saba lawduna naharol ayamba phumlakta khulakta lotuna leire haibasi sifai su khangbanina thiba lak patabani fakhiba naharol singna fubada loin hek haidoklabanina makoina leklamba imungdudi awaba nangba tabani makoina haidoktanabu leinungda phumduna thamba nongmaibu sifaina khangba haunabra aduna pumnamaksi naharolna thokhaliba ngaktani haina ngangnabasu kayani sifai singna hek saubagi maram amabudi lei makoina hairi manipurgi praja pumnamak naharol yawi sel khaihanduna pizabi thak tawduna urabasu ude khanglabasu khangde ngaktani naharol siragana sifai fate sifai na siragana kalakpenaba masi pumba sifai singna khangi aduna tanja hek phangbada makoina praja singbusu lema thabagi wadi leitre masibu phongna hairurabadi yaribra handak suni Loktak phibana tariba khulsing asinairariba petrolling henjilai bullet proof ki garina mangtha thaduna laklibasi langi mawongni fara thengle SP Mohena hi khara puraga malgari da haptuna pukhalakpadu magi office mamangda hi mayam thaba loirakpagi aduwaidani DIG dagi phone lakpadu coming operation gi pauni araiwa force makhai sem saramna ba khangalaklibani Ifal dagi su force khara tharakani hainasu hairi SP Mohena phone thami sifai pumnamak sem sanaba khanghali aduga masu changjakho muktang sarunaba magi quarter romda Chanja chatki chatna Mohena khali ising lambi pumbagi mawong mataw naharol singna nanthok lamba yaba lambi sing
Yanggoi Turelgi Marinda lakpa naharol singna lotlamba yaba khulsing mahakna kuina leirakpadagi khangba chingnaba mafam changsingadaba lalong Mohand ihan hana questiongadaba khul khandoklei SP Mohand mathau masa khangbagidamag mabu singthanai nahani pakhangni masaksu fazai mana uniform setpadi onthokna paksai Sifai hek oiningi mabu hek ubada handakti mahak ware magi area da gotana adu thoklabanina mahak tumba chaba sangdre thaktagi marol amma yathangi yathangakta adubu mahak wai kobada haide tumba tumdaba haibasi mahaki aningbagi makha pondre mamit pungangang labani chak tangdi chakhom amatang chahoge haiduna magi khongkap launa thangaklibani chak ensang su nupi ama leiduna hawnga thuma thongbiranggadaba nate sifai amaga leiminaribani Thonglamba khara hauba hautaba charugadawribani chap chaba sifai gi yumbalni aki amo marakta yawanaba sifai singna kalaknagadaba yumbaldu nate numidangdu khuldugi khuipumnamak tumnatre punglang langkhre maramdi imung da leinariba praja singna khangnei sifai lakle sifai ga hui ga unaba yade khunjingi hui amatangna hekhonglakpada mathang samthakiduna khul pumbagi hui punamak lingjin manaba ulai kanana khamluni mi amatasu mapan thoraktuna hui khamlubagi thauna leinade mikholta di haibada mangai phamung tumlamgadaba mi leiramlaroi adumakpu yum da sifai changlaktuna thong hek thilakpadi tawradri chandrama khoigi imungsu madumangai tumbayanadre mapa mama animak hagotuna leire thongnau hangdoktuna yenge sifai changlakpadi ude Laikai hui khongbadi tokte mama tamphamanina machagi kangkhal haidoktuna machanupi bu yenglei amukta na chatki thoina haudoke haibagi wakhal nate phibam si hek lakpada mama mapana wabase machanupi leisabi singini nongalamda yorokpadadi khuldu iranglamna rei sifaina khul koisinkhre haina rei pradana mic pankhatuna laurei khulgi mioi amata thabak chathokpa yararoi magi imungda pau oma phorokjri phauba adum leigadabani imungi minataba mileiramba thoklabadi hana khangalakadabani paudu hekta bada machanupi pakhang leiba leisabi leibadi mihun yaunadre magi leizaba sanalupa likon pulap tasinduna thamnare anakpada leiba leikaigi mi makhaidi pulap leinabasu yaunare Chandrama khoigisu mapa madu mogolna langli machanupi haudoktuna araiba sanalupa makhai mama tamphamani bu paisilhanana bahai aduga makhoi ahumkhak mangol tholaktuna phamduna pradana amu kari laurakpa taduna leinei Chandramadi sanalupa ningde magi layak phamkada amuk changkhe aduga magi kalagi mapop machai singdu sifaina horen check lakpada chakhai biramgadra khanduna loisin balaknari loisin baya bapumba loisilam laga soron silamle aduga thoraklaga sodo mapada pire layak phamkagi faklangda thethoriba laisingduna Chandramabu munna yengduna rehawi Mona Lisa haibi nokfet tawba sumanbi warongna yengba sumanbi sauba sumanbi nupidumadi adum sakpham ikai hekaide nong pungan ngale tanja dumaktada pradana amuk laurei praja pumnamak yum sangba ahal amamamatana mafam anida punba tare makha lekaigina kangseibungda aduga awang lekaigina kaithelda aduga asimasu hairei macha masu langphaida lekhiba thoklabadi magi photo amamam utpa ngamna bohnagadabani coming operation lakliba kangbuna census ki list pairakli minam bangangba amata yaroi aduna praja singna magi laikai mafamda pung amagi manungda tinba punba loibiu pradandu managanda nongmai namlaga laudaba yadi haiduna lauhanbaga chapmanai kholkalai thubiro haizlai praja singdu panbayanatre hek thinharubada nongmai paiba marangba mayamna singlakadabadu baptanai pradana nahan makai gram sabha meeting kobadadi numit chupa ama laubada anirak hankiba ngaktani adubu ngasidi praja pumba pradan bu vebar anthonga tawbire panade magi group makha lekai na kangjai bungda aduga awang lekai na kaithelda pulugadabagi thoknakre Chandrama khoigisu mapabu modumagolna yum sanghaure mama macha tungda mangda kaithelda thokre mama tamphamanina leijabasna lupa kharadu
ꯐꯤ ꯃꯌꯣꯝꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯊꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯛ ꯐꯥꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯒꯨꯝ ꯍꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯇꯤꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯟꯗꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯦꯛ ꯆꯠꯊꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯅ SP ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯙꯅꯕꯤꯔ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ, ꯄꯟꯆꯥꯌꯠꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯤꯅꯧ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠ ꯒꯔꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯖꯕꯥꯟ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯎꯐꯜꯂꯒ ꯅꯦꯠꯄꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ SP ꯃꯣꯍꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯙꯅꯕꯤꯔ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯈꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯊꯈꯤ꯫ ꯐꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯂꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯄꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯂꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯆꯨ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯆꯨꯔꯥ, ꯃꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯆꯨꯔꯥ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯃꯁꯤꯡ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯆꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯤꯛꯄ ꯐꯥꯎ ꯆꯞꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯣꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯩ꯫